To hello guys, nolu kaladung Mising Funny Video official YouTube channel. So guys, nolu kindungai bopé Jonai Roaster ké YouTube channel delete ka émna. So dogong agom lupo supé émna ngolu silo noluk kéralopé gíbo bitakku DK Roaster. So guys, video dém deriyo mapé start lígla boi. Odokké DK bro, apin doto bai? Apin doto baru bro. Ka tatporané supak agom dém taiyé. No Jonai Roaster ké channel delete dok bikhoye ajjoko lukute. Mane sém pidak guys, odokké okkom na luyo nai, bík channel dém delete dok loi ngom mane angurung kom luyo pena. De, ngokké eku bhul nai mane tat. Ngo bík channel lok delete nam do ngo involve ma mane. Ngo katé ma ngo rara do. Ngom luluye mílo mane édé benefit kakumanam pira. No ya Jonai Roaster ké channel delete ka émna bekuba unang ilung émna public lok mane comment ém pori padung, so dé aroi. Are Mother India. Are DK bai, aglíng sapo, aglíng sapo pen. Are ngok lunam maum pen. Public é édémpé lulamin nom ngo lubidun. Édém ayo réngamém lusar bito pen. No aglíng sapo nam kamada. আৰে ভাই, বেয়া কথা এতিয়া ওলাব মন নাই ৰে। কি অভিনয়? কি অভিনয়? কি অভিনয়? কি অভিনয় কৰিলো মই? কি এক্টিং কৰিলো? তোৰ বাপেৰৰ এক্টিং কৰিলো নেকি মই? এনেকা যা তা কথা বকি নাথাক দেই। No বালৰ অভিনয় কৰিছ কেলা। Bíkké channel delete ka ngok অভিনয় migo enor. Ngokké কি ভুল আছে? Ngo ভুল কৰিছো নেকি? Ngo strike দিছো নেকি চেনেলত? Ngokké কি হাৰ আছে? Édémpé domila agom luyo pen. Ngosin domila da. Are leura, no ngom okore mila aram pé no ngom dombiyen. Tet. What the fuck? What the? Bai dabo DK bai, nom tu lubanai lama bong. Aru odokké ektangko public comment ektangko poribek sutagai. No Jonai Roaster ké channel delete la party doi pai. Are Mother India, are leura no. Are, are, DK bai, agom dém lungam mopo topen. Doi pai émna public lula pang ngo lubidung. আৰে ভাই চা, sékaiké channel delete ka ngo party doyé না। ধেৎ, কেনেকুৱা মানুহ থাকে অ' পৃথিৱীত। Odokké DK bai, nokké rappure rak bompial no kapil okkuk level lam, phone ém receive ma je. Phone ém receive manam karon dek korung mane. Bura kato ngo mane supak émpé duggo para kai, supak ko dugdak bong mane. Dugmangor apa ngo live sém biporung. Duggo lura longlo ura ko mane okkai gungkuma mane. Phone ém receive langkuma ketiyaba. Odokké prai tani ém receive gel lupa sura ake receive lama boyam kapiye bonar. Érém loi ake level la émdang na baru. Eku nai. Odokké dhonnobad DK bai, time binam légapé. So guys, nolu tattoi bopé DK Roaster ké agom émsin, odokké silok video check gong aboi. Aru anu anu video ém kali émílo like, comment, share, subscribe appíng bilang. Bye bye.